be para yo ena tahogarahi isaraela so tafo wata idi be tifafu di ma dima edi tapaiso wa. Lahaina ya isaraela tahogarahi so ite di so raurao ma iti so nuatu sawa li so alo fuyo he di ena tahogarahi yo geraha kaya kaya na boli boli na ya hi. Mahudo edi so wasabu na so tilo hidohana na aikupito kupito tela afurei ita abe ieisu yofatamaidi wataina tilau tilauguguya yo tilaufaʼata lawa meagai yo hudo ma hudo sofuyoma ieisu ganayai ena sodede aisana sofaisoai aga ieisu yoha baidi be solau meagai fafamatanona nidu heseyai huyakuʼukuʼu be wagayai

Lawa di taudi sononoha sofai sawdi. Lawa boluna tausan fariigigi luhe loyaamuhu. Na tina tina be wawaya aati titidi. Yeesu enaf fanuha yolawana naha lawwa gadiin. B yeu ia ganayaai lawa di adi adoha sipi-sipi attanuwa gadi. B yofa’ aadi na adi wahiai yofayaawa sidi. Mairabina yotorí ama, yaisu ena tafagendi wata cofa puro, ai mairabi, na atemiaga ehese ndianda yaaĩ, ũbata maarindi lawadi, mbĩ tirao acana ti abi, mbĩ ti aĩ. Iyamũho yaisu ye puro rau tafagendi wata enaga ri yaĩ, acana afuenirwi be ti aĩ na ena puro cofa puro, indo hanambi aingi naũri, ai tĩ mĩbara wa farigigi na ihaaruaga kakarindi mũhũga mayaĩ. Yesu ta fagedu wataina i be lawa taudi ti fapulodi be hawa hawa na una na tidalidi 50 be daili esega 50 be daili esega aga Yesu farao farigigio abidi na iharu waga kakaridi yo kaike wasai gari wayai na yo lauto ganai ai ai di yo aga ieisu farawa be iha ruaga ioabidi yoifi'ifini yofenei tafa geduvataina gadiai be feni sofenedi tafagedu wataina aiaina sofahakwaviro na, na ate mahudo idi so soʼai be gonogonoadi